Betemu begulai baru kitai bala peninga ba dini agi enti ukai ba ruai channel Panggau Libau TV. Emm malam tu kitai bisi ensera. Nama kebuah aku nadai pansut dua tiga hari tu laban aku nganti aaa ari pihak TM nya orang ke ngadu ke wifi ku nya datai ke rumah. Sehari tu tadi sida datai ke rumah ari berengkah pukul dua setengah nyentuk ke pukul empat setengah sida iya tembu masang. So rumah ku diatu udah bisi wifi aku ulih bekerja seperti biasa ulih ngepost cerita seperti biasa. Ok nya meh kebuah dua tiga hari tu aku nadai mansut ke cerita. Tang enda ngawa malam tu aku ayan baru nungkun lampu ba ruai kitai. Udah sedia kopi kita wai. Udah makai malam tu. Jam maya tu nang sigi alai iya kitai duduk beruai betunga ninga aku nusi cherita kuchah-kuchah ke kitai. Sekali da agi meri terima kasih besai ngagai kita bala peninga seruran nganti aku mansut ke cherita besampi kita gerai bulih rezeki ke manah magang-magang ok. Enda leju enda bansu duduk beruai channel Panggau Libau TV. Ke sekali tu um pengarang um channel Panggau Libau TV Helen Bintang bisi nganjung siti cherita. Dalam tajau nya bisi indu antu tajau ngeregau uhh. Enti ngelama tu kita puh ninga ku nusi ke tajau nyadi buyu endur buyu nyangkai betul tang ke sekali tu enda. Iya ukai bekaul enggau tajau buyu tang tajau nya berantu. Baka ni ke cherita tu aram aku mai kitai mending ke iya. Nyadi ngagi sapa kita ke ngibun bilik tuai ngagi sapa kita ke bisi mayuh mayuh pesaka lama dinga manah cherita tu. Ehemm pia ke munyi iya sebedau berengkah ke ke engku rah rekung dulu menya ngecha ke bunyi speaker iya manah agi dinga kita. Kinta tu dituduh ke sida iya sepenyadi ngibun bilik tuai. Sehari nya sida iya baru tembu berandau ba ruai lalu sehari nya mega sida iya baru pulai nganjung bangkai niang indai sida Sinta. Niang apai Kinta tu udah lama parai. Nyadi semua reta ke ba dalam bilik tuai nya sigi Kinta seduai laki iya memagang ngibun nyaga. Laki Kinta benama Belayung, Belayung tu jadi enggau Sinta nguai ke rumah sida Sinta ke iya. Bilik tuai sida kinta tu ku jerita kelia. Chukup iya mayuh reta lama reta tengkira. Bilik sida sigi tampak antara bilik mayuh ngembuan reta lama. Laban niang aki sida ke benama Ingum tu suba ke ngada ke niang indai kinta orang ke sigi pengawa belelang. Pulai mai reta. Baka nya belama-lama pengawa aki kitai aki ngum tu kelia. Nyau semadi kia nyu sakit enda dapat bejalai belelang nya baru iya nyu diau di rumah. Nyadi maya kinta tu bedau ada. Maya tu kitai nyu ngenang aki iya ingum au bisi siti tajau burak aki iya ingum tu suba. Tajau nya bisi ukir nabau tauka ukir naga. Tajau nya tak bisi pening. Umbas iya pemesai, umbas iya mega peninggi. Iya siku nembiak mit au ke benung tegar belanda tak lantang tama ke dalam tajau kiya ku jerita. Iya ke nyadi ke suba dau ai bisi dua tajau nya. Siti tajau burak ukir naga nya bisi pending, ko jerita. Tajau ke bisi pending nya indu lalu ke nadai pending nya aaa lelaki. Seduai iya diperimbai kaki ingum tu ba bilik besai. Nyadi ke pemandang pesaka lama. ulih iya ba menua tasik ribai. Ini kinta ke benama Luyah. Luyah tu bini aki Ingum tu metadi iya suah meresi ke tajau nya lalu nyimpan beras ba dalam tajau indu enggau tajau laki nya tadi. Nya ni kita bala peninga bisi ngembuan tajau kita wai. Uji peda kita tajau kita bisi pending bisi ukir naga ni nemu sama kini. Sekali ko jerita tak angus meh rumah panjai sida iya. Laban kemaya nya semina luyah tu aja ke tinggal ba rumah maya nya. Laki iya Ingum tu udah kereja lalu belelang ke menua sepiak kin gawa ba menua Indonesia. Nama deh daya tudah luyah nadai orang enggau iya berangkut ke utai. Tak ni naka alah tudah tuai meh. Orang bukai nyau ga kiruh nyelamatka reta tengkira diri empu. Ari pemayuh-mayuh reta tengkira ke ba dalam bilik nya dia. Luyah, iya mina ulih tebaik ke gari seduai melaki bini, utai ke berega, bala sida reta pesaka enda luyah tu ibuh laban pegila lusa ulih digiga baru ku iya. Nyadi, semua gari seduai melaki bini tepu luyah tu ba dalam tajau indu nya. Nyengkaum utai bukai meh utai ke ulih japai-japai siti dua nya tadi. Udah tajau indu nya penuh, alu tanggung luyah san iya ngagai tebing ai kin. Orang bukai pan pia mega. Sama betanggung bekatung ke reta diri empu. Orang ke mayuh tubuh nyamai meh mayuh meh utai ulih dibai. Sereta luyah tu udah ngengkah ke tajau nya ba tebing ai dia. Dia iya pan lalu belawa baru ga ke rumah kin laban deka ngambi tajau laki ke ngimbai tajau indu ke udah dulu dibai nya tadi. Sekali luyah datai ba bilik besai dia iya meda tajau laki nya tadi. Udah rebah sereta belah lalu pechah. Kena tinggang kayu kasau rumah iya ke udah angus dempa api. Api maya nya nyau sigi udah nyadi udah mau. Nyadi tajau ke diibun kinta ke dinga kita pun cherita tu tadi ke ngibun bilik tuai dia tadi. Tajau indu endang sigi iya pesaka tuai sida ari aki ini ke ngada ke indai enggau apai kinta. Mati aki ingum enggau ini luyah tu suba ibun indai enggau apai kinta. Mati apai enggau indai kinta tu tadi ibun kinta seduai laki iya belayung diatu nya ke nyumanggai ngagi serak ti ketiga tajau nya udah diibun bilik tuai sida iya. Kinta seduai belayung tu bisi siku anak laki kira ke umur lima taun pia meh ke benung iya manchal penapat. Kitai nemu nembiak benung manchal tu ai sigi ambis utai dikachau iya kin kitu kin kitu meh nya tadi. Nyadi lemai nya lebuh maya ke makai malam. Dia kinta meda berati ke ba lengan anak iya selanjat mua ari sepiak kanan. Tang bisi gelang. Gelang ubung bechurak mirah. Enda ga kinta tu kiruh nanya iya engka utai ulih iya main enggau bala bakih sebelah ruai sebelah tanah kini ku iya. Nyadi bisi dari siti ku jerita wai. Tinggal sida kinta belayung enggau anak iya selanyat tu tadi malam melangkau mai. Dia deh orang ba bilik sepiak. Tak bisi ninga utai wai ba tengah bilik sida kinta sepiak nya. Tak baka ke bisi munyi nyawa indu nyabak. Munyi nya enda inggar tang pama hari nya udah pagi dini hari dalam pukul tiga pia nyu nyaris iya didinga. Nyau pemuas muas ke ninga munyi nyawa orang ke nyabak. Ba bilik sida Sinta nya eh Kinta nya tadi didinga te enda memukai telu meredu utai lalu labuh. Baka ke bisi munyi utai bebelat ba tengah bilik sida sepiak nya. Ibu bilik sepiak ke ninga nya tadi indai asing takah sepintu ari sida kinta tu tadi mua sepiak kili sepiak enggau sepiak bilik sida iya aja. Laban keduai iya laki tinduk bilik besai ninga bendar indai asing tu tadi ninga utai ke munyi nya ninga munyi nyawa indu nyabak ninga munyi utai bebelat. Iya nadai ga sida sebilik nya dia. Udah malam belangkau umai din. Sapa ga memunyi nyabak tumu pagi hari raya baka tu bah. Pia ku Indai Asing wai bejaku kediri ba dalam kibung. Hari siti pulai sida menyanak tu ke rumah panjai. Benung deh kinta tu nukang ke pintu bilik besai sida iya. Tak tekenyit kenu ku Sinta. Semuti kena nyerauh iya tadi. Laban ke meda tajau burak sida nya ke nyadi pesaka ngelama tu ba tisi dinding din tak nya udah ke garing betengah bilik besai nya dia nya. Nyadi maya nya, laki Kinta Belayung seduai Selanjat mandi kai kin dulu enda alu niki ke rumah. Alu mela ikan ke ulih pukat sida dumai tadi. Enda seduai dua iku nya nemu nama utai ke dipeda Kinta tu. Dia Kinta pan lalu berumban-rumban ga ngangkat ke tajau nya baru alu ngengkah ke iya ba alai ke ngelama tu. Sehari hari nya bendar kinta tu berunding ke tajau nya. Tak nemu melat ke diri empu ke tengah bilik. Nadai ga orang tama ke bilik sida iya kunchi ga bilik sida iya nya. Nya ga pengelama iya ke ngibun tajau nya. Tak nya meh keterubah iya meda tajau burak sida nya tak gegaring ba tengah bilik. Ngelama tu sigi nadai kala tegu ai. Nya kita bala peninga ni kita ke benung mending ka aku diatu. Kala kita ninga tajau nemu melat kediri au tajau tajau kitai nya nemu melat kediri. Kala kita ninga ijuk parai laban nya ku deh wai. Rumah-rumah menua-menua lama kitai rumah panjai kelia suba mayuh utai nyadi baka nya. Malam nya lebuh ka kinta tu baru pulai kemik dia iya meda jam agi tumu bendar jam tak baru pukul satu pagi pia meh. Gali baru nampung tinduk ke nyau tejanggal laban ka kemik nya tadi. Tang meh tak alu enggai lelelap ko jerita dipejam ke enggai mata dipejam ke enggai kalih ke sepiak kiba enggai ke sepiak kanan enggai mata nya pejam tang enggai tinduk aaa jam pun udah manggai ngagai pukul dua pagi kasak ke kasak meh nya dia tadi. Dia deh kena mukai-mukai. Pending kinta tu tak alu ninga baka ke bisi munyi orang. Dui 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 nyabak wai. Apas-apas didinga iya. Asai ke munyi nya bisi, iya nadai ga dibai ribut. Ke nya iya. Kinta pan lalu terang leka mata iya enchelak. Dipending ke kinta tu baru, bisi ga munyi nya. Munyi nya kekadang nya datai ari mua iya ke gali, kekadang nya datai ari belakang iya. Ninga enda lama ari atas pala iya. Dia kinta pan lalu ngerak laki iya. Laban Kinta tu ke takut tu ai. Tang laki iya belayung mimit enda meh ngeleda nyau ngasuh iya jenak agi tinduk ku jerita. Panchar lampu kelita mina nerang bilik besai dia aja pichit pan lalu dambi kinta. Dipegai iya laban ko anak ati iya ka nguji nenggau utai ke nya dia. Ka nentu ke dini munyi nyawa indu ke nyedui-dui nyabak nya tadi duai. Ari maya nya urung iya pukul dua setengah pagi. Utai sigi sunyi nadai engkeretik. Tang munyi nyawa indu ke nyabak dui-dui-dui nya mengkang didinga pending kinta. Dia deh kena mukai-mukai. Munyi nyawa ke nyabak nya tadi pan alu nyemetak bendar didinga kinta. Datai ari dalam tajau burak pesaka lama sida iya ke ba bilik tuai nya. Neh. Meda pia dia kinta pan alu angkat iya duduk begadai-gadai ba dalam kibung nya tadi. Dia iya lalu ngidup ke pichit. Udah nya baru kinta tu belubah-lubah iya nyelak ke kibung lalu pansut ari dalam kibung nya. Udah nya kinta pan lalu belubah lubah lubah iya betunjik bejalai sambil nenggau ngagai tunga tajau burak nya tadi. Pemuas iya ke bejalai begadai-gadai nya tadi. Munyi nyawa indu ke nyabak nya tak mengkang didinga ari dalam tajau nya. Datai ba mua tajau nya dia, dia kinta pan lalu nenggau begadai-gadai-gadai ngagai tunga mua tajau nya lalu nenggau ngagai dalam tunga tajau kin. Sereta kinta nenggau ngagai tunga dalam tajau kin. Dia kinta. Tak tekenyit. Nadai utai enda ngenyadi nyadi nya tekenyit penakut ti nemu kita nama ti dipeda kinta. Iya tak meda pala siku mensia. Indu buk panjai buk iya burak. Benung nyabak ba dalam tajau nya tadi. Talu tekenyit mekinta nya alu surut sesurut alu telentang ke belakang alu teduduk duduk kinta tu tadi ba bilik besai dia ngimbai lampu kelita nya. Ambis daya pandak kira. Tak antu meh nya. Pichit ke dipegai jari iya pan tebeleka. Lalu labuh terengkah ba tisi kibung. Udah nya, bisi dipeda utai nya dia bisi dipeda laban ke bisi senawah panchar lampu kelita ba tengah bilik dia. Kitai ga nemu deh bala peninga iya kampit diau rumah panjai ukai nya nerang ni ga lampu kelita nya tadi. Semuti ke sema ke jaku ngedua depa ulih peda iya kelebih ari nya nyua iya ayas apas apas. Benung deh kinta tu tadi ka nyingkau pichit iya ke pelanting baik ke teduduk nya tadi. Dia iya. Tak meda ari mua tajau nya alu pansut jari mensia wai ooh tak naka meh ti kitai baka nya ne wai meda utai baka nya hahaha aku tak ada nak nyerawah laban nya enda memacam iya ngagai tumpu ku tajau nya hahaha uji kita bayangkan ti kita baka kinta nya wai. Dijangka-jangka aku bisi ari luput keda iya ke bebuyan gei. Kinta tu duduk nunga tajau nya. Iya meda ari mua tajau nya tak pansut jari orang. Kukut nya panjai. Jari mensia nya tak puchat burak baka ke nadai darah. Baka ke nadai darah. Udah sepiak jari iya ayan, sepiak dagi jari iya ayan megai mua benda nya tadi. Kinta melut mata iya. Tak tekanchin nerang ngai nyadi bejaku ngai nyadi nyerawah iya tak teduduk meni merening tajau nya aja. Udah nya baru belubah lubah lubah pala mensia ayan ari dalam tajau nya tadi dipeda kinta. Nyu ka peda da mua indu antu ba dalam tajau nya. Dia kinta nalah tat ke agi laban nya antu dipeda iya. Kinta pan lalu luput tekala nya neh. Iya perlu telentang meredup ke belakang. Baik lalu takut meh nya. Tekali meh ba bilik besai dia ngimbai lampu kelita nya. Pichit meruan idup terang ba tisi kibung. Sekali tumu pagi dia belayung laki kinta tedani ga iya laban nyu ninga kukup manuk ga. Peda iya pichit idup ba mua kibung. Peda iya lampu kelita bedau dipadam ke indai Selanyat. Peda iya dalam kibung tak nadai dia bini iya. Sekali pansut belayung tu dia dia tak pemadu iya tekenyit belayung tu tadi wai. Tak meda kinta tak benung gali ba bilik besai dia. Mua ari sepiak kiba iya lampu kelita, mua ari sepiak kanan iya nemu kita wai tak tajau burak sida iya nya empu. Eii parai kitai ti meda utai baka nya ne wai. Tinduk garing-garing ngimbai tajau pesaka tajau berantu ih che ih takut laban te nya hahaha. Apu umur aku tu idup nguai ke bilik ditu nadai tak nadai kala aku meda utai ke bansa tu. Pia ku Belayung wai. Belayung nyu enda nemu ka iya ngerak takut ga kekadang laban. Baka ni iya berunding, baka ni tajau nya tau gali ngimbai bini, baka ni ke bini kinta gali ba bilik besai luar ari kibung nya. Nya tekerunding Belayung tu tadi. Enda patut ga kinta tu ngigau nanggung tajau nya gali sepiak nya ku ati iya. Meda pia dia Belayung tu merani kediri iya, iya lalu meremi kediri dia iya lalu negu berang bini iya. Eh indai igat dani iya umas nya tinduk. Udah tawas hari tu angkat jampat keh. Pia ku Belayung ngerak bini iya. Gusak iya udu agi berang kinta nya laban iya enggai enggai ngerak siku nya suah. Ninga pia kinta pan lalu tekenyit ga iya. Kinta pan lalu ensugau angkat duduk. Sereta iya malik muak sepiak kanan. Dia iya tak meda tajau burak sida iya nya. Tak garing-garing. Betul bendar sepiak iya nya ko jerita. Ngimbai iya ke tinduk nya tadi. Lama kinta tu merening tajau nya. Dia iya tak tekenyit nyepi berang iya tegu laki iya. Iya nama ga ulah di tinduk tengah bilik tu. Nama ga ulah tajau nya tak gegaring ngimbai di dia. Pia ko Belayung nanya bini iya Kinta tu tadi. Lama Kinta enda nyaut iya. Tak agi bengap-bengap Kinta. Iya agi ingat ke utai di peda iya demalam. Alit mati Kinta meda tajau enta ngimbai iya dia. Meda pia dia Kinta pan lalu nusi nama utai dipeda iya demalam ngagai laki iya Belayung. Ninga utai ke tusi Kinta. Tekenyit entudah Belayung tu ninga laban nadai kala ga utai nama-nama menawa ba bilik dia bekaul enggau tajau nya. Dia Belayung pan lalu ngangkat ke tajau nya. Engkah ke iya ba penuduk asal iya ba bilik besai tisi dinding din. Beras ke ba dalam perut tajau nya. Pan lalu diganti seduai iya. Engka antu dalam tajau nya minta makai kini pia ku seduai iya. Mua tajau nya tadi lalu ditutup seduai ngena pinggai batu burak. Pengudah nya kira bisi takah seminggu nadai utai menawa ga nadai utai nya nya baka selama. Tang meh dia deh bisi malam siti ko jerita. Selanjat tu ngelara madah ke tak bisi meda siku indu bejik penapat pansut ari dalam tajau nya. Indu nya ngepai iya ko iya ngasuh iya mansang ke tajau ke iya. Tang bedau sempat Selanyat tu mansang ke iya, dia apai Belayung ngangau ke iya ga ke dapur kin makai. Lebuh Selanyat tu nusi ngagai apai seduai indai iya, nama utai dipeda iya tadi. Tak bela ngenung seduai iya wai. Laban seduai iya ingat ke tajau iya ke nemu ngali kediri gegaring ngimbai Kinta empai lama. Dia Kinta madah enda ngasuh Selanjat ibuh ke utai nya ke dipeda iya nya. Pagi siti lebuh sida ke makai pagi dia Selanjat madah kediri bisi mimpi iya. Iya mimpi meda indu ke dipeda iya ba tajau nya bisi datai mai iya pulai ke rumah ke menua iya. Nyadi laki iya, iya madah bulan penuh tu ila iya deka datai. Pia ku Selanyat. Eh, mimpi diaja nya dum nadai nya nama-nama deh. Pia ku indai iya kinta wai. Meda pia nadai ga sida sebilik ngemana ke utai nya baka selama ga gawa kumai berikan nimbak mukat maku nubu meh pengawa rumah panjai meh nya. Hari beganti hari malam beganti malam bulan da langit mingkai din besai sebesai besai sebesai malam siti bulan pan alu penuh. Ba langit mingkai din bulan purnama tauka bulan kembung. Dia deh malam nya kira iya bisi pukul tiga pagi pia meh dini hari. Dia deh mata kinta tu. Tan chelak ngenyit dani pukul tiga pagi nya. Nadai nemu utai ulu ili, nadai asai ka kemi penama semua, nadai ikat, nadai aus, nadai lapar. Tak asai ke digerak orang. Tang enda ulih angkat. Bendar kinta tu nguji ke kebut ke jari kaki iya tang agi meh tetap enda ulih. Nguji ka nguing ke mua iya ngagai laki iya enda ga ulih. Rang mulut kinta tekanchin enda ulih bejaku. Dia tenda mukai-mukai. Tang ngenyit kinta tu tadi wai. Ninga munyi indu nyabak dui-dui datai ari dalam tajau burak ba tisi dinding sida iya din. Dui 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 munyi nyawa indu nya nyabak ku jerita wai. Nya nya sigi indu antu ke ba dalam tajau nya ke nyabak nya. Kadan iya nya ka bebelat baru lagi kini. Pia ku ati Kinta. Ati iya bejaku tang mulut iya enda ulih engkebut. Dinga enda lama udah nya tak bisi bunyi gendang baka ke munyi orang betabuh. Tang enda ingar apas apas didinga Kinta. Sekali ilap ari perening tisi mata Kinta ujung mata iya ke gali dalam kibung nya tadi. Tak baka ke bisi orang mansa lampu kelita sida iya. Tang enda nemu tang enda dipeda sapa laban beketu. Enti orang mansa lampu kelita nya ukai enda alu petang enda lama kibung nya wai kena pansa orang deh baka nya ke nya dipeda kinta ari ujung mata iya. Tang nya meh tadi laban kia ke nulih kebut enda nemu sapa ke mansa lampu kelita nya. Nyau ke lama lama udah nya bunyi indu ke nyabak enggau munyi orang ke betabuh nya tadi pan alu lesap nadai didinga agi. Dia api kelita pan tak alu tengkelap padam tekala nya. Sereta lampu kelita nya padam nya baru kinta tu alu ulih engkebut. Ngeleda enseput baru. Au nadai agi tengkering baka tadi. Tadi tak tengkering iya. Ooh nama meh utai ke nyadi ba aku tu tadi bah. Ku iya ga. Dia kinta lalu angkat nyingkau pichit tenggau iya utai nya dia nadai agi iya meda utai nya nya. Tajau meruan duduk dugau-dugau beteluk dinding din. Semina api kelita aja meh ngenyit padam. Api nya tungkun ke iya baru. Udah nya iya lalu kemi. Udah kemi tinduk baru tudah tuai laban jam memekang. Peda enda berasai hari pan pagi ga. Benung tudah tuai kiruh bendar berapi ba dapur dia pagi nya laki iya belayung pan ke dapur ga nanya bini iya kinta. Oi indai dum. Bisi meda dum selanjat nuan tadi sereta nuan angkat ku iya. Nadai iya. Aku tu tari tadi dapur tu nadai meda dum selanjat. Nadai nya tumu dani deh. Din mih bepeninduk iya din. Iya bah skin. Ko Kinta. Udah ku tu ngabas kin nadai meda iya ku din. Nadai iya nya kala tumu dani baka nya. Ngelama tu ulih ngerak belama. Engka nya ti bisi enggau deh ditu ku aku meda nadai ba din. Pia ku Belayung. Udah nya tadi Belayung pan alu nyau ga iya pansut ke ruai peda iya nadai ga meda selanyat. Kaki lima tengah laman ke pendai nadai ga meda selanyat. Aaa sida serumah pan lalu begau begiga ke selanyat sepagi pagi nya nadai temu. Bilik sida belayung sama ku jaku abis endur sida iya begiga nadai temu. Ooh enda alah giga kitai tu. Dikangau ke nadai nyaut. Alai ambis alai digiga baru rumah tanah pan nadai ga. Manah kitai ngambi manang enggai ke semengat dum selanjat nya lagi nyu majak jauh sejauh. Pia ku tuai rumah sida iya bejaku ba ruai uhh reti nama nya ba ruai belayung dia. Meda dia bala pengalu endur kili kin ngambi manang uga. Nasib bendar ga maya nya ko jerita manang uga nadai mindah. Nyadi malam nya manang uga alu belian nyidi semengat selanyat tu. Peda tak luput manang uga. Udah iya luput dani baru nya baru iya madah. Semengat selanjat udah datai ba menua Sebayan. Selanjat mega diatu nya udah bujang sereta udah mega bisi bini. Iya diambi bini iya pulai sereta begulai enggau bini iya. Ti dipeda aku Selanjat tu udah tiga bulan iya ditunang bini ke ngambi iya nya. Malam kemari bini iya datai ngambi iya ke laki dua iya jadi. Pia ku manang uga. Aaa ninga nya tadi alu nyerarat metudah kinta nyabak wai. Beberap enggau laki iya belayung. Belayung pia mega nyungah sabak-sabak pengudah nemu anak seduai iya kengka ke siku nya aja aja ga enggau begulai nya ga mati dambi antu. Udah nya. Manang Ugak pan lalu angkat iya tama ke bilik sida kinta. Aaa bisi lima enam iku lelaki tadi debai iya nitih ke iya. Dia Manang Ugak bejalai tak lalu terus nuju ngagai tunga tajau burak sida iya ba teluk dinding din. Pinggai batu ke ba atas mua tajau nya tadi pan alu di angkat ke diari ke manang uga. Tilik manang ke dalam tajau ke peda iya tak bisi pala mensia. Eh uji kangau kelu apai dum selanjat nyin kitu asuh nentu ke utai tu. Pia ku manang uga. Sereta belayung datai dia belayung nilik utai ke dalam tajau nya. Iya pan lalu nyeruh nyabak meda anak iya selanja tak duduk manah ba dalam tajau nya. Kinta pan lalu belawa lawa ke iya laban deka meda nama tai dipeda laki ba dalam tajau nya enggau sabak sabak. Sekali kinta meda dalam tajau nya selanjat ke digiga sida sehari hari enda temu nemu nya ba dalam tajau burak nya tadi. Kinta enggau Belayung engka nya bai kelalu kesal. Seduai iya luput ko jerita. Orang ke meda utai nya kiya meda utai ke nyelai ne tadi pan kelalu bela surut memagang. Enda berani semak tajau nya. Enti kita wai berani kita wai ije parai kitai neh. Tak dalam nya anak seduai ke lenyau nya neh. Ni nya kalah giga. Enda lama udah nya, bala pan lalu duduk beruai dia memagang. Nyadi maya nya Kinta seduai Belayung udah ngeleda ari keluput tadi. Maya nya, baru Manang Ugak tu nusi nama utai ti nyadi ba Selanjat tu ke batang ke bendar iya. Ari. Nyau udah tengah malam. Nyadi maya nya, tajau burak ke dalam nya bisi bangkai niang Salajat udah dikatung dingkah sida iya ba tengah ruai sida iya dia. Nah, bala peninga, kala kita meda orang ngintu utai baka nya, nyu nunga tajau. Emm Tajau kita tu unggal Belayung endu Kinta. Sigi udah dulu dikachau anak kita niang Selanjat tu. Engka kita enda nemu. Tajau kita tu inya tajau indu. Peda kita tajau tu bisi pending. Suba tajau tu bisi laki. Tang laki udah pecah. Lebuh ke rumah kita ke angus empa api rambau kita ba temawai kelia. Nuan kinta bedau ada maya nya. Tinggal iya aja ke bedau. Ibun iya ngini kita ke benama Luyah. Nyadi lebuh iya ke diibun ini kita niang Luyah suba bisi ngachau bisi ngerau. Laban ninting malam tajau tu nyabak rangai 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 ngiga laki iya. Meda pia, dadu ke ini kita enggau aki kita nya ke pending nya digaga manang suba ngintu tajau tu ke antin. Antin ukai sebarang antin nya. Tang nya meh tang nya meh pengikat iya, penutup iya awak ke badu ngachau ngerau bilik kita. Ngena ubung bechurak burak. Dichul ngagai darah manuk ke kena bebiau kena genselan tajau nya nyentuk ke ubung nya mirah. Pengudah nya, ubung nya tanchang ba pending iya. Nama deh pengudah ke diintu ngena manang nya tadi nadai agi meh tajau nya didinga nyabak tiap malam baka ke udah-udah. Tang tu lebuh maya aku ke ngabas tu tadi. Aku berandau enggau indu antu ke nyaga dalam tajau nya lebuh ke luput ngabas semengat niang Selanjat. Baka ni utai tu tau nyadi? Baka ni ga niang Selanjat tu tak. ulih tama ke dalam kia. Lalu nama kebuah indu antu nya milih niang Selanjat. Dia indu antu nya madah, Antin ke dikena iya ngelama lama lama tu betaun taun taun tu. Iya ke digaga manang dulu suba. Nemu seduai. Antin iya ubung burak ke udah nyadi churak mirah kena darah manuk nya diguntin anak seduai niang Selanjat. Alu ubung nya dikena iya ba jari iya tanchang iya nyadi ke gelang. Nya. Enda patut seduai ti enda berati ke lengan iya sepiak ni bisi gelang bisi uhh reti nama nya ubung burak eh ubung mirah. Lebuh maya antin iya dibuka diketas niang Selanjat. Dia indu antu nya alu gerinsa iya. Ngeransi baru deka ngiga laki baru tusah ati iya. Ubung nya sigi udah dibacha diadu dipuchau ke manang suba ngasuh indu antu nya diau ba dalam tajau nya aja lalu makai beras ke tepu ba dalam perut nya. Laban ke niang Selanjat ngena ubung mirah nya tadi iya ke sigi nyadi antin indu antu nya ngelama lama tu. Nya kebuah iya ngumbai niang Selanjat nya laki iya. Tang sebedau iya ngambi niang Selanjat dia indu antu ke dalam tajau nya bisi datai ba dalam mimpi niang Selanjat. Madah kediri deka datai ngambi Selanjat tu pulai. Nganti lebuh maya bulan kembung da langit mingkai baru iya datai, ku iya. Kita mega nemu malam tadi bulan penuh malam tadi bulan kembung. Ti lebuh maya kita tumu seminggu kita ngadu ke utai tu unggal belayung enu kinta. Agi nya ulih dadu ka aku. Ubung mirah nya ulih digaga kitai baru. Lalu miring ngampun laban kita udah ngachau udah ngerak ke benung tinduk ba dalam tajau nya uhh kitai ulih ngaga antin iya baru tang diatu nadai ku enggau asi udah nyadi bubur utai udah jauh ke lanjur. Lebuh niang Selanjat ke bejalai tama ke dalam tajau ke iya. Nya ukai mua tajau dipeda iya tang meh nyu pintu alai iya tama baka ke bilik ke iya. Nyadi tajau tu kita anang melah anang mechah ke iya. Alu enggau tajau-tajau tu meh ditumbak kita bependam din ila. Tajau tu diduduk ka kita anang ngali ke iya. Mua tajau tu enda tau enda ditutup ngena pinggai batu. Pingai batu burak ke bisi ba pala nya anang ngari ke iya awak ke dia aja. Dipeda aku anak seduai niang Selanjat ke begulai enggau bini iya din nyu tinggi besai sereta sigat. Malam tadi orang ngambi iya rami manah orang menua sepiak nyin. Pia ku Manang Uga wai bejaku nerangka nama utai ti nyadi. Aaa nya baru Kinta ingat ke gelang mirah ke ba jari anak iya niang Selanjat nya. Lalu ingat ke mimpi ditusi ke anak iya. Au enda seduai melaki bini arap ke utai ke tusi anak duai niang Selanjat. Patut demalam. Kinta bisi ninga munyi orang betabuh. Patut demalam iya tak asai ke bisi meda orang mansa mua kibung seduai iya. Nemu nya anak seduai pulai ngagai dalam tajau nya. Dikumbai seduai mina mimpi tinduk aja ko seduai iya. Nyi nya seduai ngasai nyepi laban enda arap ke mimpi anak diri empu. Uji ti seduai arap ke mimpi niang Selanjat ari nya. Ukai enda ulih dadu ke sida iya baru tajau nya ulih dadu ke baru. Nesal chukup penesal nyabak nyu nadai agi ai mata nyu enda nemu ka bejaku nama agi. Mimpi udah nyadi nyata. Utai dipeda pan udah ba mua mata tang enda arap enda pechaya. Nya meh penyadi iya. Pesaka lama anang enda dijaga diibun enggau manah au enti kitai bisi ngibun bisi naruh iya. Bala peninga utai tu suah nyadi. Rebak aku tubuh aku tubuh kita ke lama lama ke tuai tuai gari aku diau rumah panjai nang sigi selalu ninga utai tu. Sintung meh tikai meh tajau meh tawak meh utai nya pama enda dintu enda baka sintung enda tungkup baka tajau enda ditutup pala iya sigi nemu ngachau nemu ngerau nemu nyabak. Aku kala ninga mega pua kumbu digantung digitang diredai tebalit nemu kita kai ne bisi churak iya deh iya bisi buah pua kumbu tu bala peninga au mayuh buah iya angai kita enda nemu. Ni kita ke ibu-ibu ni kita ke anti-anti machi-machi au ini-ini kita ke tuai-tuai nya. Bisi ampit enggau orang nenun pua kumbu kita wai. Au uji kitai berati ke pua kumbu macam buah ne pia iya. Iya ti enda salah ingat aku lebih sepuluh iti buah pua kumbu lebih. Nyadi nyu dipandak ke cherita tu rumah nya suba sida baru badu ngintu gawai. Aku ngambi enda lama ngerampit cherita tu enda lama. Lebuh nya tadi laban ke keni pok kumbu nya asai ke aku kena mutah tauka kena tanyah tuak enda ingat aku. Au di spray di basu basu sida iya udah nya redai sida iya ba bilik. Nyadi ko indu ibu nya nusi. Agi ngeniga hari bedau dibuat iya pua kumbu nya nyu tinduk penama semua nyu nemu nya ba pua kumbu nya ko jerita wai. Nya deh baru iya nemu buah pua kumbu ke digantung enta tebalit. Nya orang ke ba pua kumbu orang ke ba pua kumbu nya ke nyabak ku aku tu tadi nya. Tu cerita amai bala peninga ukai tusi tusi bula amai udah nyadi. Udah nya tadi dibuat dilipat tepu amari nadai meh nama nama agi. Bisa berantu utai nya ne wai takut meda iya. Nemu kita nama buah buah pua kumbu atu iya aku nyebut ke kitai. Aku nyebut sepuluh au ke bukai nya kita pun ngingat ke iya. Kesatu bisi mega nama pua kumbu kitai ke besai besai tauka tajam tajam. Nyadi nama puah pua kumbu dikereja indu ti betenun tu mayuh macham iya. Pia mega ukir buah pua sida nya datai bepuluh-puluh macham. Nyadi ke satu ketemu aku ke benama Lebur Api. Kedua churak pua kumbu ke benama buah iya tadi Bali Begajai. Ketiga, kumbu muau. Keempat, bali berandau. Kelima, remang berarap. Keenam, buah pua kumbu ke benama kayu betimbau. Ketujuh, bandau nulang. Kelapan, bali mensuga. Semilan, bali belumpung. Kesepuluh, bali berinjan. Kesebelas, bali belulai. Buah pua kumbu ketiga keduabelas, bali menyeti. Bisi mega buah pua kumbu ke disebut bali tengkebang. Bisi mega bali kelikut. Bisi mega bali sepepat. Bisi mega kumbu rayung. Udah nya nalah sebut aku agi kelalu mayuh. Nya uhh lansa aku mimit kenang aku mimit. Nyadi bisi mega enti kita ingat bala peninga au ni kita ke ibu-ibu uhh ini-ini. Buah pua kumbu. ditenun orang kelia kena orang besandik enda sama iya. Ukai enda iya meda buah deh meda baka ni churak pua kumbu nya. Enti pengawa orang tu besandik tadi sida iya milih buah ke uhh begajai, buah leku sawa, buah manang liling, buah orang chayam, bisi mega buah geramak murung, buah engkatak, buah igi nibung, buah tangkung sapepat. Buah kara jangkit baka nya nya tadi au. Agi kelia lebuh ubung apin bisi jual di menua kitai tu bansa Iban nang sigi nanam taya kediri au. Nanam taya kediri empu ba empalai udah empalai tembu ketau. Ari taya ditanam sida nya tadi, ari nya sida iya bulih hubung ke tenun sida iya ke pua enggau ke kain nya. Gaga ke tenun pua kain gaga ke baju gaga ke sirat ke nya iya nya tadi enti kemaya hari tu. Enti kitai nemuai ngagai sadau rumah panjai Iban deh agi kitai tau meda peninggi taya enggau gasing kena sida iya ngasing ke ubung kelia. Nyadi bala peninga nya aku nyu limpang ngenang churak pua kumbu laban kala mega ninga pua kumbu nemu nyabak. Ambis nyerita kitai tajau tadi pia mega nyadi pesan aku ngagai kita ke ngibun bilik tuai kita ke bisi ngibun ngibun utai lama jaga intu. Enti iya miring beri piring. Maya gawai piring ke taun baru piring. Laban pesaka lama tu enti enda diintu siti iya pedis amai enggai ke iya ngachau. Kitai enda nemu sapa alah bulu sapa jai mimpi nya ka kachau iya. Tang enti udah diintu udah dadu keru semengat ga nadai nama-nama. Peda anak kitai ke bemain enti nyema utai nya tadi utai ke lama utai ke changka utai ke bisa anang ngasuh sida negu ngachau utai nya ngaih ke nyadi baka kes cherita tu. Cherita tu diangkat ke ari cherita ti amai udah kala nyadi taun 1964. Au nya. Nyadi bala peninga ooh panjai cherita kitai neh. Chukup nya kena mantu ke pengerindu kita nepia iya. Betemu kitai malam pegila malam lusa aku nusi kitai cherita baru pansut ba ruai nungkun lampu ke kitai. Emm terima kasih kita udah mending nyentuk ke ambis nya aja ari aku Penyamai Pengau Libau Bejam Pegari Tan Sri Toraja siga semat selalu always support this channel. Channel Pengau Libau TV tetap nombor satu bati kita semua bala peninga. Nya aja. Terima kasih.